в държали снежинка. В първих жарких се снег заискри. Биле държала, но дан се сбуди. Снежна леопарда си в ружнати зари очке поманета, на ту шеле останета. Мален Йорке високо на сърни печини чепио, лачне чилкайо, си зайтърк желио. Глобоко сподай па море бучи, с разпененими валови проти обали дърви. Бели медведи се с барлога кобацайо, мало се дърсайо и се играйо. Весели текайо и се ловио на тем лепен простору, кер живио. В глобокем тъмнем оцеану мали кит живи, сречен и свободен по мирни води дърси. Ко се потапляте, се маме държи, там у ширнем морю ки конца му ни. В сваледених свечах се снежни град разката, плашни постружники нем со дома. Ко их първи жарки сонца сбудио, весели постружники се прекопицујео и норио. В јаснем мрзем зраку лежио снежне полјане, усе наокрог с планинами обдане. Мен подрикастими сенцами се речица вие, утрујен јелени рот об њеј се спочије. Поларне лисичка се, хоп, у снег закадио, навихане очке се им крза искрио. Мен дробними снежинками похайкујео и чудежни бели свете разискујео. По нескончнем модрем небу любко плуја јата снежни куси, на разпетих перутих се им сонце блещи. Кличејо се, ведно дали и дали летио, нихови клици на тихотно дежело звенио. Ко остер ветер брие, се пингвинчек чил и здрав мамино мехко перје привије. Најснежни вихар ше тако дивја, мами нам наручује варен, мирен дома. Сенце се дальшајо, сонце се пославља, са ружната засије вечерна зарја. Заспани утрујени зајчки скакљајо, домов хитио, у кепицо се стиснејо и сладко заспио. Северни си ледени свет чаробно осветљује, под звездним небом снежна сова плює. Замолкло одмиване ловски клиц, ле месец га слиши, нобена од птиц. Мама тюльна в наручу држи, пестује га им уйчка все дълге ночи. Под јасним звездним небом въз драгоцени свет лежи, варно почива, мирно спи. Останите здрави!